an president an timi Pu Min Aung Hlaing kan ti lai cu Min Aung Hlaing mualpho le ningzak ngai hmun hnih ah a um lio te si. Mah cu mipi lei nih zei nan thei lai lo. Mah te ka van in chimh ta hna lai. Number one a zei dah si ti si ahcun nizan le tuchin hi Asian le Asian le vei pawl Russia le Asian kan hawikomhnak 35 tling cang ee timi Lailei holh in cu civui phun te khin tuah Russia Putin nih a khan hna i Putin nih khan in a don hna zei papo kha amah sawmnak khan in an tuah i an vei ngai ke an ti ropui ngai. Ma cucu ahcun in ASEAN member cu tu hi ram 11 kan si cang. Kawlram tel in ram hra East Timor van i tel tikah 11 si. Atu cun tling dih. Mah kha kan hnu thla khan an rak sawm i mah khan in ralhrang le cun ka han rak ka tel ve ko u law Kawlram IO in in president ṭhutdan in in rak ka ṭhutter ko u law tiah kha a hal. A hal i a pupa Putin nih cun in a rak tel ko law tiah ASEAN hruaitu pawl cu a van nawl hna. ASEAN hruaitu ai sa kho lai lo an ti bak ko. An ti an nawl len i an nawl kho lo i tu cu Min Aung Hlaing ca tel kho lo i Tandaman loka kawl nih cun an ti i ramkip i hawikomhnak dirhmun ah president ṭhutdan inn in Kawl aiawh va ṭhut a duhmi kha ASEAN na naisai naisai an rak duh lo. I a luan ciami 2021 ve ah April ah Indonesia kan ceihmi bia pakhat hmanh a zul lo. Cu bia pakhat hmanh a zul lo caah kannih cu mipi thimmi president kan si. Ram le mipi aiawh taktakmi president le prime minister kan si. Anih cu cu bantuk ram le mipi aiawhnak a nei lomi si caah kanmah lakah ṭhut ve cu a thiang lai lo. A sa kho lai lo an ti bak ko. E, cu meeting ah cun tel kho lo um i atu cu cu meeting cu tu han tuah lio pi si nizan khan thok chun hian pe lai. E, cu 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 mualpho ngai in ralhrang pawl cozah kan si cang ee, president ka si ee, prime minister ka si an timi vawlei cung nih kan rak cohlan lo ning te kha van chim ta ka duh. ASEAN siseh, UN siseh, Kawlram mipi lei fek tuk in an dir peng ko ee. Ralhrang kan doh tikah hin in an kan zoh sawh lo. Anmah le ti khawhnak lam cio in in ASEAN zong nih an kan tipi, UN zong nih an kan tipi, vawleicung ram ram ṭhawng vialte zong nih an kan tipi. Cuticun in kanmah lawng kan si lo hi timi te kha van chim ta ka duh. Cun van chim rih ka duh min cu nizan ah khan nizan tini ah khan in ka bamhai zong kha ka van tel cang bantukin in AA pawl nih ralhrang pawl cu vei ah hi Zakhaing ram a thlanglei bik ah khan in kuah timi myone khi um myo khi um ma myone khi luh an duh i kuah myone an van luh dak ding ca cun in vei in Irrawaddy taing i Zici timi puting in van neih le khi si cang. E Zakhaing ram i atune khi si Zakhaing ram i khi atune bik myone ti khi si Zakhaing pi ne cu me ban an hei hmuh ko lai mu. Mah ka hmun kha ralhrang nih biatak tein in an pawhhnawh hna i rallam an sial i an rallam sial hmanh ahcun in a noṭawng dainsi ṭhan an timi Putin nih ṭhan cheuh a neimi hna ralkap pawl ah khan in a fit bik bik an timi zumh a tlak bik a fit bik hi a paza ralkap lakah bochanmi si timi kha minung 400 an thim hna cu 400 nih cun rallam an sial in an kal hnawh hna i kha an kal hnawh hna i man cu ral rallam sial in ralhrang rak kaimi cu AA nih an ṭhuat ciammam hna cu an ṭhuat ciammam hna cu annih AA cu kha bantuk a rak ṭhumi hna a hnulei i rul siselaw a lai i fung i tuk i a lu lawng cawl i a dongnak ah he lu le taw hngal lo khi a di phun kha mah kha ral lam a rak sial mi pa khi a khan thiam tuk ai AA le ṭangrual ralkap pawl kha cuticun phom ciammam hna i nang an sakhan lian taktak ralhrang sakhan lian taktak pathum an lak piak. E an ralkap kha mi fit bik bik ti an thim mi 400 lak 300 kha 300 lek an nung in an tlaih. An nung in an tlaih hna i ai media zoh mi cu nan hmuh ko lai la kha cawrun le meherun khalh in an khalh ko hna kha meherun khalh khin an khalh ko hna kha i takhan in an tuah hna i cu hna pawl i an meithal le an zenthong vialte cu hmun thum an lak i ningcang te le dawh te khin an chiah an chiah i nipi ah A hmanthlak vialte zong an van pho lang dih ko kha e ni statement a luan ciami ni thum ah khan statement an chuah kha an statement an van pho lang dih ko kha. Mah tucun in mualpho taktak in ralhrang nih cun in an ralkap lakah thiam bikbik a ṭhawng bikbik timi an thim i e nih cun rak khiah piak dih kaw mualpho tak an um ai. An cu mualpho vei ah hmaikha lo ah khan nizan ah khan tlangcung hriamtlai pawl aw kah ding na kan tuah lai e remnak taktak nan duh cu atu bak rau atu zan bak kan cei colh lai. Zeihmanh tangdan mi bia chuanlam tuahmi bia ka nei ti lo. Hlan ah khan cun in na se na thong si phuai si pon si khan upade hmang in kan chawn lai zei le ti kha ria rin ta ton kha nizan kha cu a meeting cu vei ah cun tuah hna ko ne pi ro cun in bia cu chim hoi le zei ri hmanh ka tuah ti lo tu cu zalong tak in atu chun atu zan bak ra ula nan phat le cangka kan thok colh lai ti khan in ala hoi ni chok kha si cang. Takhan in Min Aung Hlaing pi cu khan bia kha chim hoi. I ka ti duhmi cu mual a pho tuk tikah khin in ningzak lei khi si i zeimah ah khan cun in zaangfak lei zong khi si. Tlangcung hriamtlai pawl nih kahdaihnak remnak le daihnak kan tuah ko lai ti an kan sawmmi khi Lai lei holh in cun a tahchunh u selaw ngakchia mu ṭhai hauh khi a lo cang ee khi khi dawk lo cang cu. Cu dirhmun cu tu hi a phanh liopi si. I mah cucu update van in tuah ta hna ka duh. Cun mah kha kong ah khan tlawmpal te AA pawl le an tuk an phomhnak hna kong kha tlawmpal te ka van chim ta duh. Mah khan in rak halmi Chinland ralkap kong kha hnu ah ka van chim te lai. AA nih cun in cuticun in ralhrang pawl rallam a rak sialmi cu khiak dih khiak dih hna kaw dawhcah lo taktak hin tuah dih hna kaw lung awi tuk i cucu a tlimi pawl cucu AA ti thideng i a tangmi vai za hrawnghrang cu an tli an tlaih an tlaih ti lomi pawl khan tli ma cun in rallam sialnak ah kal lo i maka pawng kham hrawng i sakhan pawl zong an tli i tu kha ma cucu a tlimi cu zeitin dah tuah hoi ti ahcun in ral dohnak a hlawhtling tak a rak tlungmi hna kan don hna ti si. Donnak cu tu ai mah cu ko cu kawl pawl an ni chuak to. E nih a rak in phomh dih hna i thideng in nan rak tlikmi cu maw nanmah le nanmah nan ralkap pawl an beidong tuk sual lai. Nan ralkap nupi le an chungkhat sahlawh pawl an beidong tuk sual lai ti nan phan i cu ral tlik piak a rak tlungmi cu maw ral dohnak an hlawhtling tak in a tlungmi hna kan don hna lai. Sitan pian awngpuai ah sitte rawm ya cu su puai ti kha khong sin cun bun piak hna cu cu hoi hna cu tuah i Kawl pawl khan ni chuak tuk cang a zeihmanh salo cu a an ti capo in seinak ah cun in cu su puai salo e AA sinah sakhan lian pathum an peknak hna vei puai an va peknak hna cu su puai tu sia donnak puai tu sia ti khin capo in seih piak cang hna kha i cu hoi hna zong cu vei le Zakhain pi ne atuni bik miu ne khi kua miu ne ka ti kha mu i maka ha ramri mi cu Eraudi time cu Zici miu ne ti si ma cu karlak ka do nak kong cu update ka van in tuah ta duh mi hna si an meithal lak mi cu a tam ngam sam khi si a phun zong khi a tling taktak an hriamnam ṭha ṭha timi khi an pum an khawmh dih i cu in an pawhhnawh mi hna cu si. A cu pawl vialte cu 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 AA nih cun thing ai bang in thing ai kan nu le vei ah fur ah meithing ca ding ti thing ai in hon bantuk in an hon dih ko kha thing ai bantuk in an hriamnam vialte cu rel cawk lo in an chiah ko a lak dih ko kha cucu hmuh in um ko kha. Cucu a hmanthlak vialte cu an van pho lang dih. Cun in an ralkap pawl an tlaihmi hna pawl an va tlaih hna lio i a rak it hna. A cheu cu zei lu tong hngal lo in a rak ummi zong khan rak um. A cheu kha cu khi ralhrang lei lungthin an nei ti lo in an tli mu. An tliknak zong an va tlaihmi hna zong cu um. A cheu kha cu uniform an i phoi zok i civil dress in ummi zong khan rak um. I tikhin in an lungthin hrim kha an lungthin hrim kha ral doh ral tei duhnak lungthin an neih lo zia kha khi an va tlaih hna lio in an umtu ah khan a lang tuk. Ma cu pawl vialte zong cu e ni thla lak he zei hen van pho lang dih ko kha. E cu bantuk an van pho lang dih mi cu ralhrang nih an mipi pawl le amah ralhrang thokhan pawl khi kan ralkap pawl nih vei ral an tei tapung pawl cu kakip le hmunkip ah an tei tuk hna i cuticun an sakhan an hrawh i zei an hrawh i tiah an media khan an chim peng i mah cu media li le hrokhrawl an chimmi vialte cu mualpho hna seh tiah a hmanthlak cun van tar dih hram si cu e pawl nih cun in cuticun van tuah hna AA le maka i PDF kanmah NUG cozah tang ummi hriamtlai pawl le adang hriamtlai pawl vialte komh in cu vialte cu an tuahmi cu si. Cun AA nih hruaimi cu si. I cu bantuk cu an dirhmun cu tluk in a chiami dirhmun khi si. Cu tluk in a chiami dirhmun khi an dir komi zong khi mipi sinah nehmam an chim duh lo. Ral an tei dih i awngpuai khan hlawhtlinnak a tlungmi pawl kan don hna lai tiah ca pipi khan tar i pangpar he zei kha thi khan vai oi ter i mipi an hlen tuk ning hna khi ka van chim duh. I cu bantuk in kanmah Chinmi zong Chinram ah a rak rami kha hrawnghrang minung an si ko. Kha pawl minung an si ko ti zong kha van thei u selaw ti khi ka van chim duh. Cun AA nih hitin tuah tikah AA policy kan uar uar lo ti kha cu um rih seh. Kan zapi te nih kan dohmi ral Kawl holh in cu mungyan tu an ti mu. Kawlram pumpi tlangcung he rawn he kan zapi nih kan hrawmmi kan ral lian bik kan ral lian tinak a si lai cu mungyan tu ti cu. Cucun in kan ral ralhrang a domi paohpaoh cungah cun kan i lawm. Atu cu zeihmanh nih ralhrang cu rak do selaw atu lio i ralhrang hi tluk mipi thah le nawn an kan tuahmi vialte inn le lo bom an kan puahmi sizung tiang sianginn tiang khuachung zeihmanh sualnak ngei lomi an thahmi cu ni chiar in chim cawk lo si ko hi aw. Mah cu pawl cu tuahsernak an tuah a ngeimi hna minung hitin an van tei an van an van an meithal he an zei he an tei an nam hna mi cu kan i lawm tuk cio timi te kha ralhrang a sungh paoh cu kan i lawm ti kha si ko cu. Mah cu te cu highlight ka van tuah duhmi te si selaw si mah cu cu kan ral pawl hi chungthu leng nal taktak an rak si hi kan Lai holh ahcun in mah ka mah khi phungthluk khi a ṭha tuk ee tampi fianter zong hau lo ee cucu chungthu leng nal sasawh ralhrang hi an hei si mi ti zong kha kan lung ah thar um ṭhan peng selaw zei hnih khat an tuahmi zong hi pakhat hmanh hmun ding um lo pakhat hmanh hmun ding um lo. Tu lio cu cozah sinak an lak i meithal ṭha ṭha cu an nei lai phaisa tampi an nei lai i an phaisa he hi an meithal vialte an sungpi dih lai an rau lai lo an sungpi dih lai. Mah cu lung mipi lungthin ah Kawlram lawng si lo vawleicung pumpi hmuh ning si ma kha kanmah Kawlram mipi million 40 million 50 nih kan hmuhmi si lo vawleicung pumpi nih khan zoh dih si ko zeitik ah dah tluk lai ti kha zoh cio kha si ko. E atu cu hram van do ti a thaw te a thawt khawhmi hi zei si lo vanlawng nih khan a thawt thawt termi khi si a zeihmanh kan nung ti lo a thi dih cang. Vanlawng in he te bom thlak i hi te ni hin in an nunnak thahri te khi a pe piak hna la sa ko. I ma cu vawlei cung vialte zong nih an hmuh ning ma kha kha si. An ca cun in cu bantuk men men a simi cu an si ko caah khan in mipi lei in ti ding zong um lo lau ding zong um lo ti te kha kan chim duhmi si sala. Cun in an van kan nam ta duak tikah hin in khatalei in an kan nam an kan nam duak ta mi zong hi kanmah le kanmah lungrualnak le kanmah le kanmah rianṭuanṭinak ca zong a san rak tlai ngai cu. I makhalei zong khan in zoh hau. I nai ah Falam ah kahdohnak kan tuah. Falam peng ah kahdohnak sau taktak kan tuah i zeitik ah kir tak rih ko u tutan drone an hmanmi cu kham khawh ding ah a har deuh hi ta a hnulei van tawn ta u tiah an van tawn ta duakmi khi si a hnulei in kir ta duakmi khi si kanmah Chinland ralkap pawl nih. I mah cucu si mi Falam kan do chungah hin in Chinland Khawngsi e Chimrada e ti kha um ti lo cu kan ṭangṭi dih cang cu. Kan ṭangṭi dih. Mah cun in Chinland Khawngsi ummi ralkap a 18 kan si mu phu 18 kan si hriamnam a nei lomi hi phu thum li na tel i hriamnam a ngeimi hi Chinland Khawngsi chungah telmi Chin ralkap hi hriamtlai hi 15 hrawng kan um cu mu. Cu 15 cu Falam kahdohnak in kan ṭanṭi ṭha tuk. Thla nga thlaruk chung kan ṭangṭi bak. I a dang ah khan kan rak ṭangṭi kho taktak lo. I tunai zong ah kan pastor nih kan chim kha one army one command nan tuah khawh kan tuah khawh lomi hi a poi kan ti tuk ee tiah mipi lei i an hmuh ning pawl van kan chim kha. Si mah kha kha atu lio cu kan i buaipi bikmi cu si. I kum hnih kan van kal cang i duhning in a nung kho lo. Atu a kum thumnak lei kan van lut cang i Chinland Council kan van dir i kum thumnak lei kan lut cang i tu cu a zoh a van i dawh chin lengmang cang. Tutan Falam ral kan do hi a hram in dongh tiang kan doh ti peng ko tikah hin in zoh aa dawh cang timi te zong kha van i chimh chih hna ka duh. I mi hi te hi zoh ah van i dawh cang ti te zong kha van chimh chih ka duh. Si ma cu pawl cu update AA lei dirhmun le Min Aung Hlaing a nai i a mualphonak a ningzah cel lo ah daihnak le remnak kan i ceih lai ai kan ti i van kan chawnh zong ah zeihmanh kan rel piak lo. I AA lei pio su khun si tu khan tu kha zong nih ti ko kha dohnak remnak le daihnak bia kan chim lai na ti. Ni chiar i mipi kahdohnak hmun a si lomi kahdohnak ram a si lomi mipi um sawsawmi khua kip ah bom na thlak. Sianginn kip hmun kip ah hmun bom na thlak. Hi bom na thlak chung vialte hi cu hi bom na thlak chung vialte hi cu kahdohnak ding leh ding bia um lo. Kan i leh ding cu zenthong in kah lawnglawng kha kan i leh ding sa ko a ti kha. Kawlram mipi an lungawi tuk kha an lungtling tuk kha. E mah kha kha dirhmun khi kan si. Si mah cucu te cu pakhat si selaw. A pahnihnak ah khan atu na kan bia kan van i pehpar ko i Chinland Asuya Taphuai Kawl holh in kan ti mu. I tunai i kan host tu Pude Pude nih van kan halmi Chinland cozah ralkap timi kan kalpi cang. Mah kan kalpinak te kha van chim ka duh. Atu cu Falam raldohnak ah khan kan doṭi i kan dohṭi tikah khan ralkap pakhat sinak a tung le tlang ralkap pakhat sinak khi a uniform tiang khi pakhat sinak hau cu order zeitindah kan i pek lai, zeitindah training kan lak ṭi lai, zeitindah khi ralkap hruaining policy kong ka ti lai cu policy kong ah zeitindah kan tuah lai, kan cawnpiak lai timi lei tu cu kan lut cang. Mah cu kan lut i Chinland ralkap cozah hi atu cu kan van kalpi cang nain in amah le Tazine Takhuye timi formation te kha mah kha a tungtlang te ralkap cu a bubu in um si cu maw nan theih cio bangin mah kha a bubu i ral van doh ding dirhmun i van um kha tu cu mah cu an rualrem liopi si i mah cu an rualrem mi zong cu tu cu tutiang cu kan bia hla tha ngai. Kan pu le kan upa te zong an i lawm, kanmah zong kan i lawm. Mah belte tu cu bu kip in rian kan van ṭuan tikah hin in chikkhat te van i fonh kha har ngai. Zeitindah eidin ning ei le din si lai, zeitindah order kan i pek lai, zei bantuk zulhphung le upadi dah kan i tlaih a ṭha lai tite pawl kha tu cu mah cucu an buaipi liopi si. Cu an buaipi liopi si. Kaka kum nga atu cung kan neih cang tikah khan mah cucu buaipi mi zong cu a sau ne rau lai lo, a phi an chuah khawh colh ko lai tiah ka zumh. Mah cu te zong cu mipi sin ah van chim ka duh. An ca cun atu cu Chinland cozah ralkap timi kha tu cu kalpi si cang. Atu fund kan kawl tik zong ah hin in mah cu ca cu si ko. I mah cu ca cu salai tu hi. I mah cu cu si tu hi cu vei hi Chinland cozah ah hin in Kakuyi Winci hi Pu Ramkulh Cung si i kanmah CNF i AGS kan secretary one si. Amah hi Kakuyi Winci tlaitu si. Amah nih hin in thi hruai in si i amah rianṭuannak ralkap lei le herh le bau vialte tlaih ning caah tu hi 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 phaisa nan hmuhmi pawl zong hi amah sinah va phan dih ding khi si. Zeitindah ral kan i timtuah lai, zeitindah tunai ka chimmi vialte hmalaknak kha phaisa le tha le zaang le phaisa le meithal caah tin a kal ti peng hau cu mu. Mah cu te zong cu van tel chih ka duh. Hitin bia kan chim tikah khin Chinland Council ca zong si, Chinland government ca zong si, CNF CNA ca zong si, a zapi te nih kan tim cu ralhrang doh, ralhrang tei, kanmah tein cozah ser, kanmah tein phung le lam sel i vei kanmah tein uknak kalpi mah cu si dih ko i mah cu lei ah kal ding lawng te si ee timi te kha update ka van i tuah duh hna si cu si. Mah cu vial cu update tuah ding ah ka van in ti khawh tawk hna si selaw i dothlennak kan tuahmi hi mipi nih tu bantukin in kan dirkamh peng lo si ah khan cun in kar khan hmanh a kar kho ding kan si lo ti cu kan chim pengmi si i mah kha chim ṭhan lengmang kan duh. Nanmah tel loin khoika hmanh phan ding kan si lo. Khi chuncheu hmanh khi dir kho ding kan si lo. Mah khi khi kan i thei tuk ve kanmah lei zong. Nanmah lei zong nih mipi lei zong nih cu bantuk kan dirhmun sizia te kha theihthiam in nan ti khawh tawk tete kut nan kan samhpiakmi kut samhtu hawikom le kan nau le kan rianṭuan hawi le nan dihlak cungah Kan i lawm tuk, kan i upat tuk hna ee timi kha chim ka duh. A hleice in tu kha Pu De nih van chim i ah keimah zong atu lawng kha ka van theih cu sorry bak si. Ka theih ka theih lo tete ah a min nan highlight tawn i salai Pi Pi Sanzi le Pi Cung Chin Keiro kha tluk liannganmi tuahsernak Pu Pu Cung Chin Keiro tu si Pu. Pu tu si ti Pu Cung Chin Keiro le Pi Sanzi tu si ti si kha tluk lawmmam i pekchanhnak le kha lungthin nan rak ngeihmi kha khuaruahhar taktak a si. Kanmah Chinmi lakah cun a mak taktakmi lungthin le ruahnak a ngeimi nan si zia te kha kei zong kan upat tuk hna ee, kei zong kan upat tuk hna ti te kha van langhter ka duh. Atu i ram chungah kahdohnak ah tampi na nunnak kan pek cang. Tampi nih kut le ke mit le hnar sung in hliamtuar in kan um cang. Nunnak thisen tampi vawlei a tla in in thisen kan pek. Cun in sui le ngun chaw le va le inn le lo tam tuk kan i pumpe cang. Cu kan i pumpe mi ciocio lak hmanh ah nannih pawl pumpek ning hi cu a mak hlei mi khi a si ko rua ti hna khi ka lung ah khi a van um ngai. Hmanhsehlaw kan i pumpek mi tu khi kan i pumpek mi kan lungthin kha si ko i a fat le lian tu kha kan vai lo hna lai lo i i nannih nan pekmi hi cu a lian khun ee, a hlei hluat pekchanhnak si ti te kha van chim chi ka duh. Si mah cucu lawmhnak bia ka van chim si selaw tlangkawm van chim ka duhmi cu atu lio kan ral dirhmun hi ralhrang dirhmun hi a cung paleng in cun in a ṭhawng ngai rua, a ti kho ngai rua ti khin in a cheu nih an hmuh men lai. A chunglei zeihmanh rak si lo zia kha mipi nih fiang tein nan lungthin ah um peng seh ti kha chim ka duh. Raldohnak zong ah hin in atu hi a van kan nam hi tlaih copmi a tlaih chommi hna ralkap khen in pekmi hna ka ṭawlṭawl in ting khat le thong 20 hrawng salai kan zumh. Ting khat le thong 20 ah khan in vei ah thong 30 thong 40 can tli lai. 80 hrawng hi training ah chuak in ralkap number an pekmi hna thong 80 hrawng salai kan zumh. Thong 80 hmanh hi tu cu an tli lengmang i ni chiar in an tli Kawlram hmun kip ah. Ma cunin an tli an tlaih an tlikter khawh lomi pawl hi ralhram ah ralram ah an van kuat hna. Ralram an van kuat ah hmun kip ah le ne chiah ngiang khan an tuah. Mipi ralkap sin surrender an surrender ko cu. Ini tunai ka van chimmi e ni nizan ti ni surrender tuahmi cu khai lai lei tahchunh ahcun in lai lei khuate civui zat khi dawk an si cu. Khuate civui a phanmi zat khi dawk a rumpi in hi cawrun khal in an khalh ko hna kha. Takhan in ralhram pawl i an ralkap hi ni chiar i a zormi hi a ti tuk ti kha ka chim duh. Cucun in atu an tam ee vei vei tin kan kah a cawk lai zeitin dah kan kham khawh cawk lai timi an rau lai lo. Thaingkip tu ah khin in vei thase cung ti thlet bantuk a zut dih ding khin si. Thaingkip tu kum khat kum hnih man rau lai la an zut dih lai. I cu hawi hna menmen khin si. Cu bantuk menmen cu maw vei tlaih khawh ding an si lo, kham khawh ding an si lo, an lian an ngan tuk cang i an ti tuk cang i ti hawi hna in maw rak ruat lai u ci. I update kan i tuah lengmang mi hna hi cu bantuk Kawl ralhrang cu li le li mipi hlen in paw a cawmmi an si cu. Mipi thi peih le mipi hlen in kum 60 chung kum 70 chung a rummi le a bawimi cu an si cu. Ralhrang uknak hi cu diknak le felnak a pakhat hmanh um lo cu. Mipi hlen, mipi tha le nawn, mipi hlen, cunin li le hrokhro le chim mah kha an pawcawmnak si cu. Ralhrang pawl vialte, ralhrang he a ṭhu dirmi vialte zong na van thei hna seh. Nan i pawcawmnak kha hlen a si ko ee, li le fir a si ko ee ti kha mipi lei a ṭangtu paoh le mipi ralhrang sin rianṭuantu paoh cu mah kha i thei hna seh. Kha min khan si cu. Kha menmen an si caah cun dakaw hi dirhmun an phanhnak si cu mu. Maca cun cu bantuk menmen a simi kha maw lau piak sual lai u ci. E, lungthin dai tein khua tu kha fiang te ruat u sih. Khua kha fiang te ruat u selaw hi cu ti awk tlak si, hi cu ti lo awk tlak si timi hmuhfiannak ngeih kan i tim hna lai. Hmuhfiannak ngeih huaha lo, i fian huaha lo, ṭhihpheih sawsawh, vei sawsawh, khi hlen sawsawh ah khan in Kawl nih phung an thluk ta. Voikhat hlen cu vei vei si a hlengtu pa sual si. Voi hnih hlen cu a hlengtu pa sual si lo. Hlen aa zummi pa sual si ti si kha Kawl phungthluk ah. I hlen aa zummi sual a si ti si. Hlen va zum in maw cu sualnak cu nangmah zong co ve sual lai ci, cu sualnak zong cu i neh ve sual lai ci. Mah cu te cu tuzing ah hlei in in update kan i pek duhmi hna le chim kan duhmi cu si. Cun vei ah Kawlram pumpi in hma kan lak cang ti kha kan chim lengmang kha. Kawl holh in cun in Federal Democracy pi thong su kan ti kha. Federal Democracy pi thong su kawngsi kan dir cang kha. Tlangcung hriamtlai pali kan i tel. Vei in MP khi CRPH timi thonghnih kum 20 MP vialte na tel. Thonghnih kum 20 MP vialte aiawh dirhmi NUG na tel. Cucu tel in in phuruk kan si. Kawlram i phu atu lio dirhmun ah mipi lei in in zumhtlak le bochan tlak bikin a kal hmasami pawl ti si. Mah kha kal hmasami lawng kan si rih. Tlangcung pawl zong van i chap lengmang te lai. Cucu tlangcung hriamtlai pali lawng kan i tel rih. Kawl lei in pahnih, Kawl ti cu Kawlram mipi nih thimmi MP vialte ai aw kha kanmah chimmi zong MP 23 ni tel ve kha aw. Mah kha kha zong kha CRPH khan an i telmi an si. Mah kha kha aa tel ve. I ma cu pawl kom in cun in Federal Democracy Union Council kan dir cang kha. Mah cu Federal Union kan dirmi cu tu cu kalpi si cang i tlangcung he rawn he aw khat in kan kal cang. Cucu vawleicung UN siseh Asian hoi hna nih cun hitin ming poi si ding si cu a hlan tein nan rak tuah khawh nan rak tuah kho lo i a poi kan ti tuk. Atu cun nan van tuah khawh cang i ramkip in bawmh bawmh kan i pek duhmi hna zong bawmh thiam nan si cang lai. Cun in nan cawlcang paoh kha ralhrang kha vei Min Aung Hlaing nih Tainlipi nih 14 cu na ka uk a timi kha a si lo. Ani kha cu ralkap he aa pehtlaimi million pali panga te uk. Mah kha chungkhat sahlaw pawl nan nih cu Kawlram mipi million 50 ai aw nan si an ti cu. Kha anai cu Indonesia Indonesia cozah hna he na tong cu. Atu i ka van chimmi Federal Union Council ka van timi kha Kawl holh English in cun a tawi in cun SCEF kan ti. SCEF kha an seu in sa tuk cang. Hi ti ding poi si cu hi ti hin cun in vawlei cung zong nih Kawlram mipi zong nih zulh thiam Kawlram mipi rianṭuannak zong kha hmual ngei tein a phi chuak lak in nan kalpi khawh cang lai in kan ti cu. Cu dirhmun cu kan phan. Cu dirhmun kan phanmi te zong cu mipi nih van thei peng u. A tlangcung lei paoh duh paoh kan au lo, rawn lei zong duh paoh au lo, time pasarih zong duh paoh au lo, tlangcung lei pi ne pasarih zong duh paoh kan au lo, aw khat in kan kal cang. I ka aw khat in cozah cu president cu vei in ka chin in kan pupa Lasila si ko khi Dua Lasila mah khi kan president si kan prime minister la cun Karen in Mai Wun Khan Taing si ko khi van bawm tu cun Kawl in in Dr. Zaw Su Dr. Zaw Su si ko khi anmah pathum khi a lu bik an si ta khen in kan kal cang timi te zong kha nan theih cang nak hin van nolh ṭhan ka duh. Cun kan kal ning line cawng hi lam hi a dik cang. Kan kal ning lam a dik cang ca khan in makal lam i ummi kha cu vei hna chawl maw puan chia maw thingtum maw lungtum maw ti ti lian fanh khin a fanh thluahmah lai a kalpi thluahmah lai a kalpi thluahmah lai. Mah khakha a do khomi Kawlram ah an um ti lai lo zeicahtiah international nih dirpimi cozahpi kan si cang cu. I mah cucu kan van dirnak cu a luanciami March ni 30 ka si rih. March ni 30 cu hei ti la April le May le June thla thum lawng kan kal rih. Thla thum ah hin a lo hma khi a lian taktak cang. Mah khakha lo hma lian cang tikah a nai i Min Aung Hlaing Russia i Asian Treaty a kal khawh lomi zong kha mah nu cun pei an tuk ko cu mah SCEF in pei an ṭhuat cang kha. SCEF a um cang. Hi ni hi ni mipi ai an awh an ti cang cu Asian pawl na khan hin. Hi Min Aung Hlaing thlacam cu li le hrokhrawl i thimnak a tuah i ani thlacam cu ralhrang minung ting thum li le macu pawl he aa kommi an chungkhat selaw million pahnih pathum ai awh. Annih cu million 50 leng ai an awh hi an ti cang cu cu Min Aung Hlaing kha zeite khan rel lo aa tel lai lo ti diam so cu. Cun kha hmanh kha hmual a van nei colh cu. Cu ramleng i bawmhnak zong kha hitin cun in American cozah pi zong nih cun in America parliament pi zong nih cun in an Congress pi zong nih cun hiti sia cun in Kawlram bawmhnak phaisa kan a hlan an rak pekmi million 121 timi kha hi kan cu pe awk ṭha si cang lai ti kha tu cu an ruah cang cu. Si ma cu cu te pawl cu ka van chim khawhmi si selaw.